Shalom, adora sutabigi tu hujanita, tapasada marohata martanyang mahita. Asini roha madihamudo dame nasian debata ama, dosian Tuhan Yesus Kristus imana mangaramoti hamu saluna. Amin. Diamu ruas nihuria na inaholongan di bagasan Kristus Yesus, jamita pertanyaan epistel Minggu 10 April 2020, imana tersurat di pangkapu 20 ayat 517 sonoma hatana. Dungi didok na hudul di habang seima idama saluhu nado hupai baru. Jadi didok ma surat tomai ay hapo sa dua kahataon jalan nasitong. Laos didok matuau nunga sau audu parjulu jala parpudi, bonana jala ujungna, leonokuma tuna mauas, sian mual aek hanguluani, sopola tuhoron. Tiano ni namona ngido ima saluhukna, jala au gabe debatana, ibana gabe anakku. Ido yang gosahana. Dia mudo ngasa porsiaw na parjulu ia pangkapon dus dui songon guarnai isina ima mangukap na buni gabi patar bunido taringo tuaka na masa sugut di hari perpudi alai nakpe diuka dang nagabi di pajojor sada-sada ahana masa di diyai sari hari jala songo dia parmasana. Na diukap diari parpudi ima papataron ni debatama habalga du wasona marhite na mangum akana soporsea nang panggunggumi na mangarupa halak na porsea. Dumi mangaleon hamonangat tuakka na porsea nang manaon na pursuk alani na makokok hakaristenoni. Dia mudo ngasa porsiaw na paduaw molo nunga di papatar debata wasona di hari parpudi dan adong be naso di pay baru. Jadi dapat kita do alus na dia sada na madok dungi huida hami ma banua gijang na baru. Ay nunga salpu banua gijang na parjulu do tano na parjului. Ia hatai na martudu-tudu do itu bangsa Israel. Jala hobartu Yesaya 5 ayat 17 hati yai nasida mangadopi hamaulon ima ditiki dung mulak nasida sian habuangan Babil tu Jerusalem dangadong jupang nasida hanguluan nasonang di Jerusalem bagas joro nang marongso pe dang dipajongjong nasida dope. Jadi hampir dus do panurirango ni si Yesaya 5 do pangkapu 20 daon ima dalan lau mangapuli huhut marguguihon bangso ni dibata na tongon marsitaon asa hot haporsyaon na satu ujungna. Na patuluo dang adong na masa na sosian pangatuan ni dibata. Dibata do na mangatur ko na kanasalpu saunari nang namasa sugu pe. Dibatado alpa bonana namar lapata dibatado namanok palangi do tano. Jala dibatado omega ujungna jala parpudi. Namar lapatan dibatado mangujungi nasa parngulua di langit do tano natinopana. Alani ikopos do rohaniak kana porsia naso marisuang haporsyo nasida di Tuhan Yesus disiala dibatado hapatian ni salhut jala na manutuhun ujung ni namasa di portibion. Na papato di hamu kadonga sa porsyaon padohan hata na mauas di ayat 6b ima na martudu tu hamaolo ni ngulu ni anyarupa ni halak na porsya hati hai. Molo secara ekonomi torok do nasida na pugus dan cukup manuhur akka kebutuhan sehari-hari. Jala di situasi nasongonom mali baga-baga hod debata na iko jalo nasida mual hanguluan sopola martuhor
Jala dos do paddohano di ayat onom b, tu paddohani Yesus di Yohanes onom ayat 25, nama dok au do roti hanguluan. Jala nasotupa male manangise na rotuau. Jala nasotupa be mauas manangise na porsea diau. Jala didok di Yohanes pitu ayat 27, molo arong na mauas tuau maibana rominum. Lapatanna di bagasan Tuhan Yesus do dapotan mual aik hanguluan. Palimau dia mudung asa porsiaon parnidani si Yohanes di pangkapon na libiereng na ialangi do tano na baru nasarong hamatean nang arsak ni roha nang anggu-kanggu disi. Ido sitiano niak na monang. Ikomonang do nasida maraloho pangalilion marhite na sumanadikon haporsiaon na. Tunduk pe si taonomi tung naso jadi tadi konon na haporsiaon na tu Tuhan Yesus. Jala tuk so jadi ulahonon na namaralo tu hatani di bata. Molo taida di partikia sinuain adong dope dongatan na Kristen na maol naik pangkat ala mangulahon na sitong jala marparange na hobar tu hatani di bata. Jala dong do siya tonga-tonga ta gabe sisugu ala namadok natikos. Jadi pangkapono papataru tihita naso pasubun ni dibata isaluhuna. Ay jupang na domuse ditikina naikon marhaujungan ni sudi. Molo didok Apostel Paulus di Rom 8 ayat 10 ay hurajumi akka sitaono dihiya sianganon. Hirana swadong do martibakon hasangapon si papataro tu hita sugu. Tarsongon contoh isarana atlet olahragawan narade latihan naburat, disiplin, berjuang, holan asamonang di pertandingan. Songoni manian tarajumi perdalanan ning ulit taon. Unang tagadis haporsiaon alani na mangalului jabatan. Alani na mangalului hamoraon. Unang alani hisa ni perdagingon gabe maralo tu parange di hata ni di bata. Di pangkapo 2 ya 10 namadok say burjuma ho rasi rasa mate. Dumili honoku matuho tupal hanguluani. Jabarta do hanguluani. Molo manan hita saat rodi ujungna. Jala toktong marparange hobar tu hatani di bata. Amin martanyang mahita. Pasu-pasu matuhan hatami gabe hatorangan di tonga-tonga ni peruluan nami. Asalam taba bohal ni pertudion nami. Atong patao mahami Tuhan manahan saat ro di ujungnya. Asa dapot nami Tuhan mual aik hanguluan marhite sian Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Horas madihita.